Пӗлтӗр республикӑра сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшма ҫӗнӗ мел ӗҫлеме пуҫланӑ. Социаллӑ контракт программӑна кӑҫал улшӑнусем кӗртнӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрӑн Канашри уйрӑмӗнче ун хӑйне евӗрлӗхӗ пирки каласа пачӗҫ. Ҫӗнӗ программӑн тӗллевӗ ҫемьесене йывӑр лару-тӑруран тухма пулӑшасси. Ҫавӑнпа та чи малтанах вӗсене ӗҫпе тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна валли тӳлевсӗрех пӗлӳ илме те май пур. Кун хыҫҫӑн ӗҫ шыраса хӑшкӑлмалла пулмӗ теҫҫӗ ӗҫпе тивӗҫтерекен центр специалисчӗсем. Социаллӑ контракт ҫырнӑ граждансене ӗҫе вырнаҫсан иртнӗ ҫулхи иккӗмӗш кварталшӑн ӗҫлеме пултаракан халӑхӑн пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫи чухлӗ тӑватӑ уйӑх хушши укҫа тӳлеҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне пуҫарас текенсем вара 250 000 тенкӗлӗх пулӑшу илееҫҫӗ. Ҫак укҫапа вӗсем оборудовани туянма пултараҫҫӗ. Денис Толстова ҫак укҫа автомобильсем юсакан мастерской уҫма май панӑ. Ку чӑнласах пысӑк пулӑшу тет арҫын. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче хӑй ӗҫне пуҫарнӑскер малалла аталанма тата ҫынсем илме хатӗррине пӗлтерет. Людмила Дмитриева халиччен костюмсем ҫӗленӗ. Малашне вара вӑл интерьер дизайнерӗ пуласшӑн. Ҫак тӗллевпе вӑл халӗ социаллӑ контракт укҫипе тӗрлемелли машина туяннӑ. Социаллӑ контракт ҫырма Канаш хулипе район социаллӑ хӳтлӗх пайне килме пулать. Паянхи куна пирӗн хулапа районта 115 социальный контракт ҫырнӑ. Пӗрремӗшӗ вӑл ӗҫ шырасси 41 социальный контракт. Килти хушма хуҫалӑха атарассипе тӑватӑ социальный контракт, 29 социальный контракт хӑйӗн ӗҫне пуҫарса ярассипе. Кӑҫалтан хушма хуҫалӑхпа пурӑнакансем те социаллӑ контракт ҫырма пултараҫҫӗ. Хуҫалӑхра кирлӗ техника е выльӑх-чӗрлӗх туянма вӗсене 100 000 тенкӗ параҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне пуҫаракансен те, хушма хуҫалӑх тытакансен те асӑннӑ ӗҫпе 3 ҫултан кая мар ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов.